Hello. Sathi khan, kenika ase? Moi apni khan ke ekta kotha kobole bishi mon jai. Etu kile koile toh, apni khan ke dikhai dibo, etu piche te apni khan janibo. Etu sabi de ekbar, bhal para. Etu ami khan la chua ase. Etu notun bana la ase de. Sabi, ekdam bhal. Aru etu kile kobo mon jaile toh moi, ami para etu ghor toh notun toh banabole paribo na naparibo, mon te ekdam bhabi thakishe, hoile bi Isor morom para aru ghor toh banabole moi parishe. Etu kile koile ami khan bhal kam kurile bhal pabo. Aru etu opor te etu hi nohoi, sathi, bhai, kokai, baba khan bishi morom kurishe, moi ke madad kuri dishe etu ghor banabole. Aru sathi khan bi khushi para moi la ghor banabole ahi kena banai dishe. Apni khan ke sob ke khushi pala apni khan ke bi janai di ase de. Aru etu kobole mon toh thaka nai, hoile bi moi khushi pa para apni khan ke etu janai di ase. God for the radio when I'm on the road, when I'm far from home.